Borom yapharnani bagwi ang koio. Amo hai khlaino serial wise khaiwi borom yapharwi phaisidi. Jotono pal baksa khe chwng yaphak khorok lainai. Aboni yagulo chini EM sir, EM sir Boboranjan Reang. Aboni yagulo haino hai chini ex MLA chini Rajeshwar sir. Tai chini belai kheno khasuksa chini Doctor Sunil Koloi, bono bo chini borom yapharo. Hambai jotono. Haino chwng khum yaphar. Haisingo chini jephru welcome speech o je sai kwlangkha chini Madam Gita. Tamni bagwi tini om hai salo World International Women's Day celebrate khaijagwi tong. Women's tamo? Women's aphuru hwnjago jephuru chwng 35 age no, 35 bosor no chwng cover up khai thanga hwnkhe aphuru simi chwng women's khobjago hai se. Tini oro maximum chini joto, oro joto ani ma phani soman. Tini ani ma ni soman, ani bai ni soman, ani moi ni soman, ani pi ni soman. Ang tini jotono oro nugwi, tolao achukjak nugwi ang kha khaio. Sara Agartala ni jotoni se hall kotor tongphano, abono poito pungwi beglai khamani ang tini bisas no kai se. Omono kaisa buma bodol, yakheba TWF, yakheba women's ni power hai se. Chwng khaising nugwi phaikha. Tini women's rokno swngna thang hwnkhe, sana thang hwnkhe, women's are the backbones of the nation. Nation o borok bubagra hinwi sijago. Se youths, youths rok sajago, women as youth is the backbone of the society. Tini om hai kheno chwng tini nugwi phaio je o International Women's Day o chini amchaio, chini India o, sara Bharat borsho o chwng nugwi phaio je kwbangma chini women's wngwi bo haino chini bagwi bwrwi wngwi kangphang wngwi kwbangma leaders achaima bo chwng nugwi phaikha hai se. Jhansi ki Rani hai, Sarojini Naidu hai, Mother Teresa hai, Indira Gandhi hai, even tabukni present India ni President Droupadi Murmu haino khoroksa bukhuk wngwi bo tabuk sara India ni President wngwi tong hai se. Ang poito jao tei bisas tongo. Chini Tripura hasteni bo tomungno Tiprasarok chwng bubagrani bising thansa wngwi tongma hwnkhe Tripura ni salsa mukhyamantri wngnai hai se. Hai diba? Chwng Tripura ni bo bwrwino salsa mukhyamantri wngnai abo capability quality tabuk chwng nugwi phaikha chini women's ni thani bo hai se. Tini o women's nairok chwng jotono tini thang hwnkhe tini maximum chini youth rok, chini sikla rok, chini jotono ma tongo. Chini ma pha chwng nugwi phaikha hwnkhe chwng tabuk ma ni nugwi phaima hwnkhe chwng niji bo tabuk ma pha wngwi jora phaikha hai se. Je chini ma song, chini women's nairok jotono jani jani nukhungo bwsa bwtwino raise khai tisai chuk phainani abo bwswk jora twi kotor abo bukhuk bai sanani khe it is totally speechless hai se. Abo bukhuk bai sanani, abo bukhuk bai describe khai manya. Je women songni o society o, nation o bwswk jora twi rules tong, abo women's bini nukhung, bini bwsa, bini bwtwi, bini sai, abo khoroksa nukhungni Women's ni bono saimano, abo tei kebo saimano hai se. Tei tini dino Women's Day, tini dino chini Women's ni sal, ang poito chao, chini Women's rok bahaino bwskangni salo nangkha hwnkhe chwng tabuk Tripura hasteo bahaino jaga jagao thaio, joto jagao no Women's Day palaiya phano chwng bwskango Tripurani bo jagao hall kotor tong, a jagao phainai bisio 8 March phainai bisio jotoni hall kotor tong o jagao TWM ni Women's Day palaima jagao aro chwng YTF ya hwnwi chini women's, chini bumasong hwnwi chwng logi rwnani bagwi tini bo tongo, khwna bo tongnai tei sal brum brum nongni logi tongo hai se. Tini chwng oro kaisa halok, kaisa buma tei bwsani halok chwng tini bolai tongmani jagao. Tini belai no hambai chini oroni TWM ni organizing committee, chini president, joto general secretary, vice president, norok tini chwngno nongni bwsani soman wngwi norok chwngno ringmani bagwi, YTF no norok importance rwmani bagwi, abo chwng poglak, abo mol brum brum no, sal brum no chini khao tongnai hwnwi nongni thani chwng swmaiwi thango. Tai YTF bo, chwngbo YTF ni yawi, chwng siklarok sal brum brum no chini ma-pha tei TWF chini buma bodol logi chwng thwiyasak jora tei logi ri thangnai hwnwi ani as a whole, ani general secretary borok phaisok paijak, ani district president phaisok paijak, chini jotoni bisingtwino norokno chwng kaisa kok kwcharo, YTF nongni logi tongnai, YTF chini jotoni logi tongnai, YTF dophani bagwi samung khainai, o dophani bagwi samung khai tini bo specially chwng norokni hamari nango, norokni ashirbad nango, tei nokni hamari bai chwng bwskango tei bo jotono pal baksa khe khoroksa tei khoroksa kuchuk khe jotono yaklam kawi jotono eklogi kuchuk kalainai hinwi aswkno kok narwknai. Jotono hambai, Bubagra ayuk lokthwng, TWF ayuk lokthwng, YTF ayuk lokthwng, chini buma bodol teibo kuchugo kanani wngthwng. Hambai.